Toto fine arivé, tout. Amoin la an rotar. Hein ? Bernard osi fine arivé. Koman sa va, Bernard ? Bien. Ou lé bien ? Bin, la, dèk ma arivé, bin, zot la fine komans fé zépis ? Mé non, mé lo tan ariv pou fé lo ti... Hein. Toto, koman sa va ? Bonjour. Mésyé Toto. Bonjour, patron. Ou lé bien ? Ah, ou la vi, ou la parti la pèsh pou nou zordi ? Bin, sé oblizé. Hein, ou la mèt out bot, ou la rant dan lo, dan fon la rivièr, dan fon la. Ah, bin, la rivièr, dan fon la, la trap in pé. Ouais, ouais, mé fo pa di domoun, sinon tout domoun va ni apré, nou sra annuiyé. Ah ouais. Hein, ou parti rod in ti pé shevakine. Mé la, lé pa bon, pé. Lé pa bon, pé. Ouais, ouais, ouais. Ah, bin, zis in ti rougay. Ti rougay, la. Donk, rougay shevakine zordi ? Ouais. Lé bon, la. Sé pou sa nou la bien atann prépar tomat rouz konmsa, alor. Koné Bernard, Bernard touzour. Hein, li lé antrin, li. Hein ? Bin voilà, Bernard, hein. Tomat rouz pou in rougay shevakine, rouz osi. Ah oui. Lé bon ? Lé bon. Bin, lé bon. Alé, alon tout de suite. Alé, sa va ? Alé. Ou lé bien ? Touzour. Hein ? Ou lé an mod, i sava, èt otès de lèr ou koi ? I mank lo ti shapo. Ankor ? Ah, ouais, ouais. Ékout, oui, poukoi pa, i mank amoin lo ti shapo, alor. Ouais, plito ke sa k'al fé laba la. Alor, hein ? In ti poulé frit. Hein ? Voilà. Parske sé pa lo poulé ki port la piès, la. Ah non, sé la shevakine. Sé la shevakine. La shevakine. Alor, ou koné la shevakine, sé koi, ou ? Bin, sé shevakine. Vien, ma mont aou, vien, ma mont aou, hein. Alé, pran lo ti barkèt épi rogard dedan, hein. Sé dé shevakine de rivièr, ki sont, atansion ! Merde. Ah la la. On l'a acheté. Voilà. Voilà, ou la vi lo shevakine ? Ah oui, hein ? On l'a bien pêché. Ouais, ouais, ou la vi koi dan, ah, pa ou, ou la vèy, ou la véyé. Ma véyé. Hein, Toto, li la véyé. Hein, li la rogard de loin. Mé osi, ou superviz, ou vèy. Bin. Hein, mé li lé pa tousèl, moin, si, bin, néna osi, ou vèy. Moin, pa rant dan lo, sé vré, moin pa rant dan lo, hein. Voilà, ou vèy, ou osi, ou vèy, alor, inkièt pa, hein. Voilà. Voilà, rendons à César ce qui est à César. Ou la vi nout ti shevakine d'isi, koman lé bien roz. Oui, sé zoli, hein. Voilà, hein. É sé pou sa ke isi, nou néna bonpé de poul d'lo dan la rivièr, parske lé poul d'lo i vien manz lé shevakine la. Bin, sé pou sa ke nou néna pi pou nou. Voilà, voilà, voilà. É bon, la, pou bonpé, hein. Hein, mé ou koné koman i trap sa ? Zis pou la boush. I trap sa avèk in pasoir. Voilà. Ouais, ou la bien obsèrvé, ou la bien rogardé. I mèt lo pasoir desou zèrb, sekouy in pé lo zèrb, sakouy in pé lo zèrb, ouais, é apré, li tonm dan lo pasoir. Sé sa. Alor, si nou lavé in panié konm dan tan lontan, té méyèr. Bin, néna pi, hein. Lontan, lavé panié pou trap shevrèt é panié pou trap shevakine. Dakor. Ou koné la diférans ant lé dé ? Non, di amoin. Néna lo grin, lo grin, sétadir lé ti trou la, lété pli séré pou shevakine. Ah, dakor. Voilà, ou konpran la ? Oui. Ce qui est un peu logique quand même, hein. Voilà, voilà, hein. Voilà. Tout comme les petits grains sont un peu plus légers pour le bichique. Exactement. Voilà. Qu'on appelle la vouve. La vouve, oui, voilà. Sé sa, hein ? Ou néna in liv i apèl La Vouve la. Ah ouais, bin, rogard, ouais. Poukosa ou donn amoin ? Bin, si, lé la mézon, ah ouais. Ah, bin, atann, ma bien, sé in rokèy de poèm kréol. Ah, i apèl pa La Vouve. Hein. I apèl Histoire, je sais plus trop quoi, mais c'est pas La Vouve. Pétèt in poèm i apèl La Vouve. Sé sa, lé bon. Ah bon, sé sa, alor. Bon, Toto, ou la fé in ti poulé frit parske pou lo rougay shevakine, fo in ti poulé frit a koté, hein, avèk in ti pé zariko rouz. Ouais. Hein, Toto ? Zariko rouz, rougay shevakine, poulé frit é in ti piman krazé a koté. Hein, salad konkonm. Salad konkonm, hein. La konkonm é tout la. Bien pimanté sirtou. Bin voilà. Voilà. Lé bon. Bon, bin, nou sava alor. Alé, on y va, c'est parti, hein. Alé. Koman sa va, Malo ? Sa va, sa va, oui. Hein, ou la an teni ? Ouais, mon teni de konba, voilà, zordi, ou la shanz lo tablié, ou la mèt in ot modèl, hein. Bien, bien repasé, tout. Voilà, konm dabitid, zordi, rougay shevakine, alor. Bin, nou la éséy in kou. Mé lé bon. Ouais, vandredi, lé bon. Mé lé bon. Ou la ariv in ti pé tar, banna la fine fé zot zépis. Non, non, bin, an fèt, moin, kan néna pèsh kaval, i di amoin vien bonèr pou nétoiyé. Ah, ouais, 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 ouais. Ah, plézant, in, plézant. Lé vré, non, non, mé lé vré, lé vré, lé vré, lé vré. Ah, ou i èm bien nétoiyé, ou. Hein, domaz ou té pa la mardi, parske mardi, konm ma di aou, vien la. Oui. Hein, ouais, lavé in ti anpèshman. Oui. Nou la fé dé krab. Ah. La, lavé krab pou nétoiyé, la. Hein, ou noré été kontan. Bin, moin, ou la vi koman mi koz in kou konmsa. Mi èm bien krab farsi, moin. Ah, ouais, sa, sété a Tamatave dan lo tan. Rapèl ? Tout sa manzé. Koman i apèl ? Neptune ? Non, pa Neptune, hein. Lot restoran, la. Hein ? L'Oréal, non ? Non pli. Restoran shinoi a Tamatave, la, hein. Oh là là. Ah, bin, du kou, néna tèlman lontan, hein. Oui, oui, voilà. Dé krab farsi. I pran la kok, i fars lo krab, i mèt dedan. Oui, oui. Hein. Voilà, voilà, voilà. É nou, sété lé krab fré ke nou la pran mardi dernié, hein. Dakor. Hein, krab fré de la rivièr, hein. Bin. Toto mèt piman dedan. Toto mèt piman dedan, bien sir. Konm dabitid. Bin voilà. Ok, alor, mé lé bon, mi lès aou la, nou artrouv talèr. Donn in koudmin, Toto, la. Lé bon, ok. Toto, é konm dabitid, la, hein, out roti, dé kou d'poulé, la, fine bien, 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 bien kui. Ou prépar in sos a koté dan lekèl lavé in ti pé de Ou koné lé zépis, non ? Hein ? Ou koné lé zépis, non ? Ah, moin, mi koné pa, moin. Ou koné, non ? Siav ? Non, la pa de siav, non. Ah, non, non. Jirof, poiv. Le tin osi. Lay. Lay osi, dedan. Bin, sé tou, non ? É de sèl osi, non ? Non, de sèl, fine mèt. De sèl, fine mèt. Bin, déza, li voi, li la. É la, li la. Hein ? Zinzanm, pa mèt, hein ? Zinzanm, mèt pa. Hein ? É la, li lès ali kui, kui, kui konmsa. É si kèlkin, in zour ou lot, i vien dir amoin konmsa ke li gingn pa fé in ti roti kok, hein, parske ou na dé fason de fèr le roti kok, hein, le roti kok an antié é le roti kok koupé par morso. Bin. É donk, se roti kok koupé par morso la, Malo, na kèlkin i di li gingn pa fé la. Sé ke li la pa voulu éséyé. Mé fo li arogad. Non, mé li la pa voulu éséyé parske lé pa konpliké kan mèm. Oui, oui, oui. Hein ? Toto, lé pa konpliké. Hein, Toto la di sé konm si sé in sik doz. Non, sik bétrav. In sik bétrav ? Ah oui, mé sik bétrav. Ok, alor. Lé bon, mi lès azot. Mi sava, Julie, moin. Èske ou gingn fé in roti kok, ou ? Bien sûr. La métod lé fasil, non ? Sa va, oui. Ou fé revenir le kok. É ansuit, dan in, rouzir, oui. Rouzir. In ti pé siav, i mèt dedan, hein, osi, hein. Ah, mé poukoi pa, i donn le gou. Ouais, ouais, hein, mé pa oblizé, hein. C'est chacun selon ses goûts, encore une fois. Voilà. Voilà. Apré, dan in marmit a koté, ou mèt de lo, ou mèt du poiv, de lay, du jirof, voilà, mes épices d'abord, tout sa. Non, non, mé li fabrik in ti pé, in ti sos. Une petite sauce, moi j'aime bien aussi, c'est très bon. Voilà, le thym dedan é tout sé zingrédian ke nou la vi, épi la, donn dedan, é lès kui. Pardon. À tes souhaits. Merci. Ou néna inn an partikilié ? Ah oui. Mé bon, di pa domoun, hein, parske, hein, i paré ke kan ou néna in watchoum konmsa, i fo lèv lé zié anlèr, lèv lé zié anlèr. Voilà. Ébin, la, le sièl lé pa la, i fo alé déor, hein, solman, hein. É apré, ou fé in vé. D'accord. Ouais. Mé bien sir, tout de suit, i marsh pa, parske ma fine fé an plizièr foi, i marsh pa. Non, ma fé in vé pa tro konpliké, ke kèlkin i pé réaliz pou moin, hein. Donk, le fèt de fèr demin in bon roti kok. Moin, mi èm bien le roti kok, mé ou koné koman mi èm ali. Ouais. Antié, kan le kok lé antié. Oui, mé sa, donk ce serait comme un rôti qu'on fait au four, alors. Mé non, a la marmit, konm dan tan lontan, nout granparan té fé le roti kok dan marmit. Ah bon, voilà, kan i trap ali, i koup ali, la shèr lé ankor blan a l'intérieur. Ah. Anfin non, li lé kui, mé li lé blan. Ouais, mé apré sa lé sèk pou manzé. Mé non, mé non, mé non, le roti kok la, le vréman fé a la kréol, li lé pa sèk ditou. Ah ben, d'accord. Voilà. Ah, moin, pou moin, i fo zistoman apré koup in ti pé an transh. É apré, i koup. Voilà, é mèt a la sos. Sé konm la dinde a Noël. Oui, mais après la dinde, en effet, tu as une sauce qui est sur le côté pour pouvoir arroser la viande blanche. Oui, mé la, le kok ke lé kréol i fézé, hein, le kok ou le poulé an roti antié, la, kan ou koup ali, la shèr lé tann a l'intérieur, mé sof ke li lé blan a l'intérieur. É domoun konm la, i èm bien zafèr lé blan. Non, nou i èm kan mèm in ti pé koloré. Mi konpran, mi konpran. Ah, moin, mi èm bien kan néna la koulèr. Bon, ouais. Mé konmsa, i fé in sos, i mèt desi, omoin konmsa, li lé koloré tout de suit. Ah oui. Konmsa, la, mi manz. Alé. Bon, alor. Asé diskité, nou sava a Toto, parske la, dopi talèr la, bien for. Nora talèr. Oui. Mé la, dopi talèr, nou koz, nou koz, mé le rougay shevakine, sèt ki port la pièce aujourd'hui, la pankor komansé, la, hein. Et ça va commencer, voilà. Sa komans. Lé bon, nou alé voir sa dan in instan. Alon voir. Lé bon, alon. Alon, alon, alon. Kosa sa fé avèk out shevakine la, la ? Julie, vien voir shevakine. Ou ariv ? Ou sa pilé ? Ben. Ouais. É gard le shevakine ke Toto la fé revenir in ti pé avan, hein, parske Toto la, hein, li la fé ébouyanté in ti pé avan, hein. Ébouyanté. Ébouyanté ou fé revenir, Toto ? Non, rougi. Rougi ? Sé koi la diférans ant rougi é ébouyanté ? Ben, ou mèt pa rien, ou mèt a sèk dan in poêlon. Ah, sé tou alor ? Lé bon alor, ok. La ou sa fé out ti rougay, in ti salad konkonm. Salad konkonm, hein ? Lé bon alor. Malo laba i pil shevakine an atandan. Ouais. Lé bon, ok. Hein ? Apré la, mi lès in ti poigné antié. Lès in ti poigné antié ? Ouais. Pou donn in pé d'gou. Pou donn in pé d'gou alor, hein ? Ah oui. Voilà, hein ? Lé gayar, hein ? Ah oui. Mi saliv déza, moin, André, mi vé manz ke sa avèk de ri. Tiens, moin, mi anvi manz in bon bouyon koki la. Mé non, moin, in bon bouyon koki. Hein, ben, ou koné ousa fo alé. La di, alor, Stéphane, sa va, sa Benoît, mé sa nou koné déza. Non, alé Reflet des Îles. Ou yèm bien laba, ou ? Ben, laba. Fé in ti koukou banna la, gard la, koukou, Reflet des Îles. Tout lékip de Reflet des Îles. Tout lékip, hein, ke mi salu, zot lé vréman zanti kan nou vien, zot isi, sa va nou bien konm i fo, le ti piman. Ouais. É mon bouyon koki ke mi ador. Mé bon, é kan néna, parske kan la pa, banna, bann sèrvèr mèm, i fé la mine parske la di, té, Julie la arivé, son bouyon koki lavé poin. Voilà. Mé la, la di, kan ou apèl, tout de suite, i fo dir, hein. Rézèrv pou moin. Reflet des Îles à Saint-Denis. Un petit coucou à monsieur Banor, son patron. Et à monsieur Banor, coucou à toi. Et à bientôt. Banon, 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 pa Banor. Ben oui, ke Banon, monsieur Banon, sa vé dir ke... Banon, oui. Ouais. Monsieur Banon. Voilà. É kan ou di, ou fé in koukou à monsieur Banon konmsa, i fo fé in ti koukou osi à Papi Dimoufia. Papi du Moufia. Oui. Coucou, Papi du Moufia. Alors, di amoin poukoi i fo mi fé coucou à Papi du Moufia. Parce que c'est le frère de Monsieur Manon. Ben, bien sûr, voilà. Et Papi du Moufia, c'est quelqu'un qui est adepte de Kanal Austral. Li èm Kanal Austral. Ah, li ador. Anou, li rogard anou tou lé zour. Mé sé pa li, la amenn in flèr pou moin isi ? Oui, c'est lui-même. Ok, c'est Papi du Moufia. Oui. Gros bisous à toi. Et merci pour ton orchidée, là, encore la case. Bien arrosée. Il fleurit. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Mé sa ou pilé alor, Malo, hein ? Ouais. Bon. Li krabouy in ti pé, é apré, li va lès in ti pé apré pou mèt dedan, pou fé in mélanz ant lé shevakine ékrabouyé dan le pilon, hein, é sa lé ankor pa vivan, mé ankor antié, hein. Ou la arivé, ou la gouté déza. Oui, dèk ou ariv, ou gout. Hein, lé bon, alor, banna di konmsa ou la ariv an rotar, zordi, ou pa gingn donn in kou d'min. Hein ? Na dé bouk té la. Na dé bouk té la. Bon, na dé bouk té la, alor. Sa, sé de lay. Na tout zépis pou le, ah, sa komans le, On va faire la chevakine. La chevakine. Un joli mot, ça, hein, la chevakine, hein. Ouais. Hein ? Qui fait penser à moi à une chevalière. Ah, moin, i fé pans amoin in sheval. Le cheval, néna isi, chevalier, moin, poin. Tu as pas de chevalière ? Non, pèrsone la zamé donn amoin in chevalier. Ah ben, est-ce que c'est une annonce ? Non, moin pa anvi, mèm pa sa konmsa osi, moin, fé tro mal ba vant. Et attends, mais attends, comment chevalière. Avec un petit poil de diamant dessus. Non, deux rubis. Deux rubis. Ok, on a même goûté, moi. Ah, deux rubis. Ah, ou lé vot koman i lé, ou ? Moin, sé malbar, moin, pou la rézon. Donk, moin, pou rien. Ah, si, en plus. Un peu rien. Ah, moin osi, pa tro. Bon, c'est pas, alors, bon, l'anniversaire arrive pas trop loin, là. Non, non, mi mèt pa sa, moin. Non, mi mèt pa de chevalier. Ah, bah si, on sera sorti, hein. Non, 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 mi vé pa fé la Julie, moin. Non, ou vé fé la Julie, ou ? Ah, ça, nou gingn pa fé sa, nou. Quand même. Si. Non, mé, ah, ou i èm bien in chevalier, ou, hein ? Ah, li èm bien, li, hein ? C'est joli, ça passe, c'est très joli. Moi, je trouve que quand on porte une chevalière, ah bon, voilà. In dan an or osi ? Hein ? In dan an or. Ah, la dan an or, je sais pas. Apré, fo ouvrir in koté solman. Voilà. Hein ? Mé mi koz pa tro parske mi pas in fé la dan an or. Donk, c'est, voilà. Lé kashé, lé kashé, voilà. Ok, ou bien le fé in boit asé. Eh ben, gras, oui, nou lé pa nonbré, hein. Nou atann solman mon fourniseur en menuiserie, hein, monsieur Ahmed, qui vient tout à l'heure, hein. Voilà, il vient de Maurice. Ouais, il vient de Chine, il fabrique de Chine, hein. Hein ? Ah, mé koman i apèl Ahmed ? Ahmed, Ahmed, Ahmed. Ahmed, sé lé Arab, sé lé... Bon, ou demann ali talèr kan li va arivé. Dans un instant, il arrive là. C'est bon ? Koman, Mohamed, Ahmed ? Non, non, Ahmed. Ahmed. Ouais, ouais. Avèk le lay ékrazé, avèk lé zoignon dési, par konmsa la, mèm fami. Té, mé gèt kantité piman sa mèt andan la, Toto. Ou la vi, Toto, kantité piman sa mèt andan la. Ah oui. La, sé la pou le gou piman, la, la pou le gou piman, hein. Ou la gèt in Brézilien. Li èm pa le tin brézilien. Zoignon, lay. Zinzanm. Zinzanm osi. Ouais. Lé bon, la. Ok. Ou la vi zoignon, lay, zinzanm ? Eh oui. Ah. Bah, é alor ? Ben, kosa, sé in lay èk in zinzanm, kosa ou vé mi di de plis ? Ben non, mé lé ékstraordinèr, sa, ou pa vi ? Ben, aparaman, pou, oui. Bien sûr. Na tèlman de shoz ékstraordinèr isi. Ah ben oui. É rougay shevakine, lé ékstraordinèr, non ? Ah ben, je te dis. Piment ? Et on met un peu de safran aussi, Toto, hein ? Un petit peu le thym brésilien aujourd'hui, hein ? Sa o Brézil, défoi, non ? Sa o Brézil, défoi ? Ouais. Apré, nou tint in pé. É la, ou kolor ali in ti pé. La tomat tout de suite, hein. Ou la fé dan in ti marmit, Toto ? Mé la pa bonpé. La pa bonpé ? Donk, fé dan in ti marmit. Ouais. Bès in pé le fé. Fo pa razout piman. Hein. Ou fé konm in sos poison, non ? Ben, toujour. Parèy, hein ? La baz i sanz pa, hein ? Ouais. Toujour pil ou la ? Ankor in pé piman ? Piman, de sèl. Ah bon, sa sé pou rougay, sa. Salad konkonm, hein. Salad konkonm. Konkonm, ouais, salad konkonm, hein. Salad konkonm. É la, ou rajout le shevakine, le filé dedan. Tout de suite. É dé, troi, zis dé, troi, konmsa, lé pa pilé konmsa, rienk pou gingn prouvé ke sé in shevakine. Mé, ah oui, i èm bien fé shevakine pilé, ou. Ouais. Ou gingn shevakine pilé, hein ? In ti pé dolo dedan pou fé kui ali ? Ouais. Ah bon, i fo fé kui ali, i fo ansuit li rédui. Ah ben oui. Ah bon, alor. Dakor. Ou savé k'i falé rédui ali ? Bah oui. Ah bah oui. Bah oui. Sa sé salad konkonm. Voilà. Ou la koup sa koman, ou ? Avèk la min. Avèk la min ? Li la koup sa avèk la min. Ah, ou pran in ashoir ? Ah, mi pran in ashoir, oui. Hein. Ah bon ? Si lé bon, pé, mi pran koupré. Koupré ? Koman ou fé, koupré ? Ah bon ? Sitron, vinèg, de luil, piman, zoignon é le konkonm. In salad konkonm. Hein, ben voilà. Hein ? La, nou malak sa, li. Rédui toujour, hein ? Ouais. Fo vréman li rédui bien, parske normalman, la, hein, ah oui, fo li lé sèk. I fo li lé sèk, konm in kari bishik. Ouais. Hein ? Ben, Jean-Claude, zordi la, hein, mé ki soi in zanfan, hein, ki soi koi ke se soi, moin, mi lé in papa, ou lé in papa, li lé in papa, dakor ? Donk la, domin la, nou néna in pasaz si sèt tèr. Kan nou fé dé zanfan la, lé zanfan i fé in bout shomin avèk nou. Ouais. Apré, nou sava, nou, sé zot ki kontinié le shomin. Ben voilà. Sé sa ke mi voulé dir. Ah, dakor, alor. Mé sé konmsa la vi. Ben voilà. Hein ? Exactement. I fo lé zan i pans sa an bien. Parske i fo dé... Mé si pandan ou lé avèk out zanfan, pandan se bout shomin la, okip pa li la. Ah, ben, si ou okip pa li, ou lannuiyé. Ben voilà. I fo kan mèm fé in ti pasaz. Hein ? Ne serait-ce que frékant pa li. Mé ou fé in ti pasaz, konm i fo pou li. Ben voilà. Donk sé sa. Épi in bon édikasion sirtou. Exactement. Hein, bon édikasion. Exactement. Hein ? Voilà. Mé avans, Toto, lé bon, hein ? Kosa sé sa ? Konm ti instan. Souvakine, la. Sé koi sa ? Souvakine, sa ? I rédui, hein. Apré, sé in bouyon la tèr. Bouyon la tèr. Toto, di amoin, li rod flèr zoignon pou li, pou alé mèt dan son kari, son rougay souvakine. Flèr zoignon. Ben ouais, ma koup dé morso, hein. Sa va toujour bien. Ah, ou la ni zordi gout souvakine ? Non, ma ni rogard le souvakine. Alor, ben la, i parl de souvakine é de shevalièr. Ou la pa shevalièr, ou ? Non, ma pa shevalièr. Ou la pa shevalièr. Son téléfone i sonn. Sa, Patrick, out téléfone i sonn, alor ? Sa fé sékrétèr pou li, mé ma pèr. La pèr. La pèr. Charlie va shé moin. Parske ma réponn pa téléfone demoun. Ah, dakor. Par kont, li vien kan i sonn, ou réponn. Bien sûr. Ben oui, li vien, lé pa grav, hein. Non. Ou pé réponn, hein. Voilà, donk o ka ou ke sa ti apèl ali, sé moin ki réponn, sé tout à fait normal. Voilà, voilà. Apré, i paré ke zot néna in nouvo niméro de téléfone osi, oui, si zot la bezoin de joinn de Kanal Austral, par kont, fo mi vérifié le niméro parske mi koné pa par kèr. Ouais, ouais. Hein, in nouvo mail osi, hein ? Oui, in nouvo. Oui, parske tout lé nouvo la, parske avèk la rantré de séptanm la, nou la shanj bonpé de shoz, donk du kou, néna bonpé de shoz lé diféran. Voilà. Alors, donc c'est le 06 92 93 23 57. Lé bon, si zot i vé joinn, é sa i atéri dirèkteman avèk ou. Sé sa. É si zot la pa retenu, inkièt pa, lé ékri desou. Lé bon, va ékri desou. É néna in mail osi, hein. Pou le mail, alor, donk... Alor, pou lé clip, sé clip@kanalaustral .tv. .tv. Exactement, c'est toujours la même. É apré ? Et après, on a régie@kanalaustral.tv. Eh ben, tout sa, alor. Oui. Eh ben, tout dépend de la demande. Donc, si c'est juste pour des clips, donc envoyez un clip. Si c'est pour une autre demande particulière, si vous voulez demander une émission, si vous voulez faire quelque chose, ou voilà. Dakor. Du coup, c'est régie@kanalaustral.tv. Voilà. Et puis avec la rentrée de septembre, parce que là, septembre, c'est des nouveautés, c'est toutes les télés font leur rentrée. Nous aussi, nous faisons notre rentrée, nous changeons aussi un petit peu notre programme. Aujourd'hui, nous avons plus les grosses émissions de cuisine qui durent 1 heure, 1h15, comme avant. Maintenant, la plupart des émissions de cuisine, hein, comme Nout Kiltir et l'émission de cuisine, Plaisir Créole, i dir ant 30 é 35 minit. C'est suffisant. C'est suffisant ? Oui. Oui, suffisant. Et en plus, diffusé deux fois par jour pendant une semaine. Voilà, du coup, si zot la rat le début de inn, zot i rogard le landmin. Et pendant toute la semaine, comme ça, on peut pas rater. Et au pire des cas, zot i pran YouTube, zot i fé pause, zot i rogard les recettes et tout. Kanalaustral.tv sur YouTube, hein, aussi, hein. É gayar alor. Oui. Hein, lé bon. Et puis, après, nou néna une chaîne thématique, vous connaissez, une chaîne thématique, ça veut dire une chaîne de musique, de cuisine et de culture dans sa globalité, comme nous, on a l'habitude de dire. Nou lé pa une chaîne comme les autres, nous, hein. Non. Nou lé diféran. Par contre, la différence qui fait entre Kanal Austral et les autres, c'est que nous, on est diffusé dans toute la zone de l'océan Indien. Et oui, et maintenant, même, hein, on a une copine, tu connais encore Sabrina, Angeli Nails, qui a une famille, elle, qui habite en Nouvelle-Calédonie. Donc, du coup, nous fait un petit coucou. Elle a regardé l'émission. É franshman, la super adoré. Donk, mèm lé jan de la Nouvelle-Calédonie, ke lé trè, trè, trè loin. Tout le monde peut nous voir aujourd'hui. Et voilà, donc, grâce à Internet, maintenant, tout le monde peut nous voir. Voilà, canalaustral.tv. Exactement. Exactement, sur YouTube, ça, hein. Voilà. Voilà, hein, ben, bonne rentrée de septembre à tout le monde. Bonne rentrée. Et puis, ben, restez connectés et toujours avec Kanal Austral. Kanal Austral. Toto, ou la fé in ti pé zariko rouz ? Ouais, in ti pé lé grin. In ti pé lé grin, hein ? Ouais. Parske avèk in ti rougay shivakine konmsa, in ti zariko rouz i va bien avèk, hein ? In ti pé lé grin lé bon. In ti pé lé grin lé bon, hein ? In ti rougay shivakine, la fini. La, konplètman, la. Ou fine mèt tout zoignon vèr, ma parti kasé dan la kour, la, dési. Lé zoli, hein ? Ah la la. Lo tablié, ou la fini ? Ah oui. Lé bon, alor. Ben, mi lès aou alé. Hein ? Ou koné vèrsion, ou rann out tablié. Vo mié ou rann out tablié, ou rann pa la klé, hein. Ah bon ? Sé koi ankor sa ? Hein ? Mi koné pa, ou ésplik amoin talèr. Talèr, ou ésplik. Kan nou sora nou dé ou tousèl, lé bon ? Ok, ok. Lé bon, dakor. Ébin, la anvoy amoin rod brèd. Atann, moin, i fo alé rod brèd dési lo zardin laba, dan lo zardin, parske la brèd i tonm pous. Hein, parske la, aktièlman, apré la fini alor. Mé lo bann brèd i tonm pous osi, la fini in ti pé dir. Donk, si i manz pa li zordi, apré, lé pi bon. Nou sava tout de suit. La Christelle, dèrièr la kaméra, la. Alon, alon, alon. Alé, alé, alon, alon, alon. Lé bon. Alor, hein, rogard lé pi. Dési, koté. Alor, zot i voi lo brèd i tonm pous, koman i lé, hein ? Li tonm pous parske li lé pa trè gro. Hein, ou voi koman li lé bio, parske rogard, na lé zéskargo é tou la, hein. É la, li lé vréman, vréman an dèrnié. Rogard, na la florézon la. É sé pou sa ke i fo i koup ali tout de suit. Parske si i koup pa ali tout de suit la, apré li lé foutu. Hein ? Li lé pi bon, ya. Li lé bon pou donn manzé o sheval. Hein ? Voilà. I fo ke sé nou ki manz kan mèm, hein. Voilà, sé nou ki manz. Mé lé zoli, hein, brèd i tonm pous, hein. Hop la. É sé in brèd koi, sa ? Sé in brèd shoutine, la. Hein ? Mé i apèl ali tonm, mé lé Morisien i apèl sa tonm pous. Donk nou apèl sa tonm pous parèy, hein. Sé parske li lé pti, non ? Ouais, pétèt parske li lé pti. Li lé pa trè gro, hein. Voilà. Ébin, la bon in ti pé, la. Bon, lé bon, asé, la, non ? Asé, la. Asé ? Asé. Bon, bin, alon, alor. Alon, alon. É zot va voir ke pou alé dan lo ti zardin, na dé péripési, hein. I fo pa tonbé sirtou. Ébin la, lo bann brèd la arivé, mé néna in mésyé sa okip sa la, Patrick sa okip sa la, rogard la. Hein ? Bann la mèt Patrick pou okip sa. Patrick. Ou koné zordi promié vandredi di moi, Toto. Sé pou sa i manz pa la viann, la. Ou lot brèd. Solman bann brèd la, la fine in pé manzé par léskargo, par tousa. Sé pou sa ke sé dé brèd bio. Hein ? Tout lé bio isi. Hein ? Lé zoli, hein ? Oui. Hein ? Sirtou sèt sort isi lé bio, hein. Tout lé bio, voilà. Bon, Patrick, lé zoli, brèd ? Oui. É Daniel la di amoin konmsa ke li ariv an fin de sézon, la. Donk, di kou, la, si i manz pa li la, apré, li sra pi bon. Voilà, vo mié manz ali zordi mèm, hein. Voilà, lo shou, tout, rogard lo shou konmsa, koman lé zoli. Hein ? Si ou koup lo shou konmsa. Zoli, hein ? Voilà. Bon, bin, lé bon. In ti frikasé brèd. Hein, Patrick, sa la. Bin, lé bon. Ah. La, ou antrinn prépar lo brèd, alor. Sa fé in chop suey, la, non ? Toto, ou fann an dé, hein ? Ouais, fann an dé. Ah, ou té fé in ti frikasé konm dabitid, ou, hein ? Oui. Ébin, moin osi, mi fé in ti frikasé konm dabitid, mé Toto, ou fann an dé. Ah, té, li fann an dé, hein ? Brèd tonm pous. Ou fine nétoy tout, la, alor ? Oui, bin. Hein. É bon, é out zoignon lé la, out lay lé la, out zinzanm lé la, tout lé pré. Alé, ouais. Sa tourn ali, la. Mé sa nou tourn. I paré ke ou sa tourn ali dan lo roti kok. Sétadir ou anlèv lo bann kok, ou lès rienk de luil dedan, é ou tourn dan lo roti la, alor. Ébin, di don. É lo gou lé méyèr, hein ? Normalman, la pa bezoin zépis, non ? Pa bezoin zépis, normalman. Non, bin. Hein, ah bon. Zoignon, lay. Zoignon, lay, zinzanm, de sèl. De sèl, hein. Ouais. Sé tou. Pou in brèd, pa bezoin plis ke sa. Pa bezoin plis ke sa. Hein, hein. É amoin, mi mèt dé troi ti piman dedan, moin. Ti grin piman dedan ? Ouais. Ah, mé moin, mi mèt pa. Hein ? Mi mèt pa. Mé akoz ou mèt pa ? La pa ti marmay, zordi. Bin. É la, de fèr dan la sos lo roti, hein ? Konmsa, la sos lo roti. Non, mé sa, sé lo grin, sa. Sé lo grin. Ouais, ouais. Mé apré, tout kont fé, ou la di konmsa, ou fé dan out marmit, ou. Bin oui, ah bon, li va sofri laba apré. Ouais, bin, hein. Ou gingn réshof lo roti apré, sé pa konpliké, hein. É la, ou razout déza lé gro, lé brèd, lé brèd, lé pli gro. Sa, sé in pé pli gro, hein. kui vit, sa. Oui. Hein ? 5 minit, sé bon. Mé lé in ti pé dir, solman, va, li ariv an fin de sézon, hein. Ouais, ouais. An fin de sézon, li fé dir, hein. Voilà. De luil osi, ou la bien mèt, bien. On mèt de luil osi. On mèt de luil, sak i fo. Ouais. Hein ? La gingn son kantité, ouais. La gingn son kantité. Voilà. Lo brèd, pa bezoin tro fé kui, sa. Ah, non. Hein, parske avèk la shalèr lo marmit, kan ou tir dan lo marmit, li kontinié a kuir, hein. Li kontinié a kuir. Bin, hein, parske, ou koné, Shinoi i razout dolo froid pou arèt la kuison. Oui. Dan brèd, i gingn pa razout dolo froid, hein. Non, bin. Bin. É la, ou razout lé brèd lé pli tann, hein, dedan, hein. Apré, sa i désann, la, hein. Ah, oui. Sa i pèrd du volim, la, hein. Ouais, néna in gro marmit konmsa, apré, i vien mèg. Bin, i vien mèg apré, hein. Lo sekré, sé ke i fo bien, bien mélanz ali, hein, pou ke tout lé zépis i rant bien partou. Omoin, konmsa, kan ou manz, ou na lo gou de tout lé zépis dedan. Ouais. De lay, dé zoignon, zinzanm é de sèl. Ou mèt pa poiv dedan, ou ? Ah non. Pa de poiv, hein ? Pa de poiv. Non, non. Défoi, tanzantan, mi razout in ti tomat, moin, dedan. Mé bon. Ah, gard la koman li désann, hein ? Tomat plito brèd morèl. Ah ouais, brèd morèl. Ouais. Hein, ti tomat dedan. Brèd lastron. Brèd lastron osi. Ou la vi koman li désann d'in kou la, la ? Ou tourn la tèt, li fine désann. É voilà. La, li pa bezoin kui plis ke sa, ya. Hein, parske lo koté dir la fine kui. Oui, bin. É lo koté tann de la fèy la, la, é bin, li, sa i kontinié a kui dan la marmit, konmsa, tir la marmit vit fé. Oui, alé, prèsk kui. Prèsk kui, hein. Voilà. Sé vit fé, sa. Vit fé. Ti kari karèm pou Toto. Ti kari karèm pou Toto ? Zordi, Toto, vandredi, promié vandredi di moi, Toto, bon, voilà, viann, li. Bin oui, i paré ke lé an karèm, sé pou sa. Oui. Mé nou la pa ti rod shuvakin pou li se matin. Bin, in ti pé brèd, la. É voilà, konm na pa kouvèrtir marmit la, la trouv inn pou li, hein. Oui. Tinn de fé. Épi la, ou lès ali la, la, lo tan ke nou koz in ti pé laba, é bin, li la fine kui, hein. Bin oui. Li kontinié a kuir. Voilà, hein. Patrick, ou pé shargé, hein ? Oui, bien bloké, la, la, bien bloké, hein ? Bien bloké. Bien bloké.